Hmo ntuj hnub no peb yuav tuaj nrog lub npaum li xav PS tod los nqes peev na, tuaj saib, tuaj pw Vias Cas na, tuaj ncig tuaj saib Vias Cas no. Hmo ntuj neeg tsawg tsawg, tsis muaj neeg li. Tsis yog lub caij Hmoob Mes Kas los ces tsis muaj neeg li na. Neeg tsawg tsawg li neb pom no. Hais lus, hais lus. Tuaj yuav tuaj mus saib lawv lub npaum li xav PS tuaj Nplog yom, ces hmo no tuaj ncig ua si pem lub pas tus tshais no na. Tshais no. Tuaj zaum ib xwb koj na? Tuaj zaum ib xwb. Lub txim zoo cas thiab tuaj ib zaum ib no? Zoo li tsis tshua khw na, zoo nyob Thaib khw dua. Hais txog cov tib neeg tuaj ua si hauv no koj ntsia tias piv txog teb chaws Thaib zoo li cas thiab? Yog tias hais txog teb Thaib mas, cia li chaw xav tha nab yam no mas neeg mas puv nkaus li, tab sis mas paub tias ua cas hauv no neeg tsawg tsawg, tsis muaj neeg li kuv saib. Koj tuaj no koj puas xav yuav tuaj nrhiav tus hluas nkauj Nplog thiab los koj lam tuaj ua si xwb na? Kuv lam tuaj saib thu lub kis xwb na, tsis tau tuaj nrhiav hluas nkauj Nplog thiab. Yog, yog, yog tias sawv daws tuaj ua si xwb tsis txhob tuaj nrhiav hluas nkauj Nplog yeej yog ib qho zoo thiab, thiaj tsis poob nyiaj na yom. Es koj tuaj, koj tuaj yuav tuaj pes tsawg hnub? Tuaj li ob hnub, ob hnub lawm xwb, rov qab os. Tuaj ob hnub xwb os? Tsis tuaj pw ob peb hnub mas es seb puas tau ib tug hluas nkauj Nplog mas. Puas muaj neeg, koj muaj neeg koj paub nyob hauv Vias Cas no thiab? Tsis muaj li thiab na. Neeg no tsis paub li thiab. Cia lwm sij hawm yog paub mam li nab koj tuaj tej zaum yuav ntsib hluas nkauj Hmoob lawm tias pas tus tshais muaj hluas nkauj Hmoob tuaj ua si no thiab ne koj puas paub thiab? Es koj tuaj no koj tsis paub leej twg hlo li los koj tuaj hauv Vias Cas no na? Tuaj ces paub ib tug Thaib xwb, tus Thaib ces tuaj xwb na, ces cov Hmoob los sis cov Nplog no tsis paub li thiab na. Li ntawd mas ces peb mus tag kis peb nrog koj mus saib seb uas lub uas npaum li xav PS ntawd nws zoo li cas yom. Tag kis koj coj peb mus saib na. Li no xwb na. Yog peb mus saib puag pem no na, saib pem no muaj dab tsi. No peb tab tom tuaj mus tau lub npaum li xav PS na. Tias koj npe hu cas los? บริษัท PS ส่งเสริมกสิกรรมและอุตสาหกรรมครบวงจร Ua rau lub npaum li xav no na. Peb mus saib tom seb lawv ua dab tsi npaj yom. Yog tab tom peb mam thaij rau nej saib. Txoj kev tab tom tuaj mus tom tod na. Teb chaws Nplog lawv puas hu kis lus mev thiab? Kis lus mev thiab yom. Txog tag npaum li xav PS no na. Kiag no twb yeej yog li los. Tab tom qhov yais os. Tab tom qhov yais, tej no yog cov no lawv ua npaj ua dab tsi os? Ua tsev thiab yog? Tej chaw liab no yuav ua tsev. Qhov chaw nkag los, txoj kev nkag los no. Muaj tshav npas thiab los? Tshav npas thiab. PS lawm na. Nkag lub xub no rau hauv na. Peb mam mus saib seb uas muaj dab tsi npaaj na. Tuaj txog ntxov ntsis lawm. Cov no ua dab tsi cov ntsuab no na? Nceb. Muag hauv teb chaws Thaib thiab os? Nws muag rau sab Suav no, cov nceb Hlis Cwj muag rau sab Suav. Hlis Cwj ho ua dub dub lawm yog? Dub dub. Nceb liab no, nceb kaus diav no na. Cov no ne ua dab tsi no? Nws tab tom ua ntses. Yug ntses os? Ntses dab tsi? Ua phan phan na. Twb yug los tsis tau yug? Pib xwb yog? Yug ntses. Ces tej no kuj pib yuav ua lwm yam thiab yog? Cov no tsev nyob los? Puag nram ntav ne, chaw zaub los yog tsi? Nqes mus saib puas tau? Ib pliag saib yog nres tsheb qhov twg? Es yog mus ncig ne, mus ncig tau yog? Chaw nkag ntawm lub xeem nab ngas na. No ces yog twv tias muab hais los muaj cov niag hoo ngas na, nab tas na, hoo ngas nab tas. Pib kiag qhov no yog? Lawv pib qhov no ces cov no lawv nyuj ces npaum li xav no los xauj toj, los ua toj. Yog nab npaum li xav PS na, pib kiag lawm qhov no tej tuaj, tso sawv daws tau saib. Peb Hmoob tuaj nqis peem coob heev thiab. Kwv tij Hmoob tuaj nqis peem rau npaum li xav no coob kawg na. Chaw nkag lawm lub hoob pes tshum, hoob xam mas nas, hoob luam na. Peb nkag mus saib seb lawv muaj ua dab tsi hauv no na. Ub, hauv no kuj yog uas haib kawg na. Haib kawg na, yeej tias cov yeej loj kawg na, tim no yog tej chaw uas tuaj ua ekas xas lub no na. Rau tim no kuj muaj uas qhov fij thiab na, muaj qhov fij muag thiab. Muaj qhov fij muag thiab muaj uas chaw lawv ua txog lawv tej tus rau kis hauv no na. Rau tim no yog uas lawv lub uas ves thi uas lawv caj dua xam mas nas, txog tej lawv tej uas kis kas tus rau kis hauv no na. Tib neeg kuj tuaj coob kawg, lawv yeej tias mus deb na. Ces yog twg xom cai tuaj ces ib pliag zaum mloog lawv tham no lawv yuav piav txog lawv lub hauv phiaj tom ntej rau cov tib neeg xom cai tuaj nrog lawv loo thun na, tuaj nrog lawv nqis peev lawv lub npaum li xav PS no na. Zoo cas thiab, koj tuaj txog no koj pom zoo cas thiab? Koj tuaj no koj tuaj nrog lawv nqis peev thiab yog? Koj tuaj pom koj puas maj cai thiab hais tias koj yuav nrog lawv nqis peev? Koj npaj tuaj tsawg zaug koj tuaj pom lawm na? cia lwm zaus yog tias muaj kam tseem nqa ntau zog tuaj peem peem, cia seb peem tej tas seb ib ob leeg seb puas tau lub yam hais na. Koj tuaj ntsia rog ntawm lub npais xam no, nws puas zoo raws li koj siab xav thiab? Nws tseem tshaj li kuv siab xav thiab, rau qhov kuv xav tias coj lus no thiab, qhov tias tuaj txog nws kuj loj kawg thiab. Loj kawg thiab tshaj qhov koj siab xav lawm thiab yog? Hais txog ntawm uas koj tuaj pom cov tib neeg tuaj nqis peev, koj puas muaj qhov maj cai lossis uas koj puas ntseeg koj tus kheej tias lub npais xam yuav ua tau raws koj siab nyiam yog koj tuaj nrog lawv nqis peev? Tuaj pom kiag cov tib neeg tsis coob kawg na, hnub no cov peb tuaj ncaj hnub no neeg tsis coob, tab sis mas neeg yeej coob kawg thiab. Cov nqis peev yeej tuaj coob kawg, kuv xav tias naj cas ok kawg thiab yog tias tuaj nqis peev na. Cov dej koj tau haus lawm uas cov lawv ua hauv no puas qab thiab? Cov dej no qab kawg na, dej no yeej kav mus peb haus cov dej hauv Thaib thiab. Piv txog li dej Thaib ne? Cov dej hauv Thaib yeej qab xum xim thiab na, tab sis mas yog tias kom npaum li cov nab xeev peb haus tsis tau npaum thiab, tab sis mas yeej qab npaum li cov nab crystal, piv laib tej no thiab. Os, hais txog tej zaub lawv ua ne koj ntsia pom puas ntxim noj thiab? Zaub lawv ua no mas lawv tsis lab npaum, lawv hu tias hydroponic no yom, ces lawv tsis muaj xas khe mis tej no na, ces noj ces yeej plom phais xwb na. Raws li koj mus pom lawm yeej ntxim koj hais ko tias pom? Kuv pom yeej zoo li ntawd thiab na, kuv hais xwb ntag. Ok, raws peb yuav mus pom ces tiam sis mas ib pliag tej koj yuav nrog lawv nqis peev yog? Ok, li no na peb mus nqis peev tas yog tias tau cas peb mam ua tso sawv daws tau saib. No yog cov tij Hmoob thiab cov nplog na, tuaj mloog tseem hnav nrog lawv lub npais xam no na. ผู้เป็นเจ้าเมืองหรือองค์หญิง ตบมือให้กันดังๆ สองท่านนี้เป็นผู้ที่ริเริ่มก่อตั้งและสร้างตั้งของบริษัท PS ປະທານຂອງບໍລິສັດທັງສອງທ່ານ ເບິ່ງຄືອົງຍິງໃສເນາະ ແລະເຮົາມາເບິ່ງຕໍ່ໄປອີກ ເບິ່ງຄວາມໝັ້ນຄົງຂອງບໍລິສັດ PS ກຳເນີດເກີດຂຶ້ນໄດ້ຈັ່ງໃດ. ຖາມອີກບໍ່ວ່າປະຫວັດຂອງບໍລິສັດ PS ກ່ອນທີ່ຈະກຳເນີດເກີດຂຶ້ນບໍລິສັດ PS ອ່ານນຳກັນກັນ ທຸກຄົນອາດຈະໄດ້ຂໍ້ມູນທີ່ໄປເລົ່າຕໍ່ໃຫ້ສູ່ຄົນອື່ນຟັງ. ບໍລິສັດ PS ສ້າງຕັ້ງຂຶ້ນບົນພື້ນຖານແນວຄິດຂອງຄົນສອງຄົນ ຄືທ່ານປໍເຮີ ເພິ່ນຈະເປັນນັກຄິດປະດິດໄຊທີ່ຢາກສານຝັນໃຫ້ເປັນຈິງ ແລະ ທ່ານ ສຸກນາລີ ເທບສີເມືອງ ຜູ້ເປັນທ່ານໝໍເນາະ. ແນວຄິດຂອງສອງຄົນນີ້ນະ ເອີ້ນວ່າສ້າງແຮງບັນດານໃຈ. ສອງທ່ານນີ້ມີແນວຄິດທີ່ຄ້າຍຄືກັນ. ທ່ານໜຶ່ງ ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນເພິ່ນຢາກເປັນຄົນທີ່ຊ່ວຍຄິດແບ່ງດູແລຄົນ ກໍຄືສ່ວນຫຼາຍເພາະເພິ່ນເປັນທ່ານໝໍຢູ່ແລ້ວ ແລະ ທ່ານໝໍນີ້ມີໜ້າທີ່ເຮັດຫຍັງ? ກໍຕ້ອງປິ່ນປົວຄົນ ດູແລຄົນ ແມ່ນບໍ່? ຄົນເຈັບໄຂ້ໄດ້ປ່ວຍ. ເວລານັ້ນ ໃນອະດີດເພິ່ນເປັນທ່ານໝໍ ແລະ ເພິ່ນເປັນບຸກຄົນໜຶ່ງທີ່ເພິ່ນຮຽນເກັ່ງ ແລະ ເພິ່ນມີຄວາມຮູ້ທາງດ້ານເທັກໂນໂລຢີກ່ຽວກັບວິເຄາະວິໄຈກ່ຽວກັບສຸຂະພາບ. ເພາະສະນັ້ນ ຄົນເຈັບໄຂ້ໄດ້ປ່ວຍໄປໂຮງໝໍ ເພິ່ນຈະມັກຕັ້ງບັນຫາຖາມວ່າ ເປັນຫຍັງຈຶ່ງມັກຜ່າຕັດມັກກະດາ ແລະ ເປັນຫຍັງຈຶ່ງມັກເຈັບມັກຊັກ? ເພາະສາເຫດແມ່ນເກີດຈາກອາຫານການກິນການຢູ່ເທົ່ານັ້ນ. ແລະ ເພິ່ນເຄີຍຄິດວ່າມື້ນີ້ນະ ຖ້າເພິ່ນມີວິຊາອາຄົມ ເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ໂຮງໝໍ Cov tuaj mloog no, lub npaum li xam PS no nws lawv hais txog lawv lub hom phiaj na, tias seb lawv ua dab tsi thiab ua dab tsi tom ntej no lawv yuav ua dab tsi na. Tib neeg tuaj coob kawg nkaus na. Tuaj nqes peev, cov no mas cov lawv tias lawv tsis tshua muaj qhuas maj cai los sis tsis tshua ua paub txog lawv lub npaum li xam no zoo ces lawv tuaj mloog lawv hais no tas mas mus nqes peev nrog lawv lub npaum li xam. Neeg tuaj coob kawg nkaus na. Txhua txhua hnub vas xaum mas lawv yuav tuaj ua, lawv tuaj ua tsam xam ma nas no mas tib neeg tuaj mloog, mas pas thas Pov Hawj los yeej tuaj nyob pem no thiab na. Tuaj zog puag pem no thiab, tus poj niam tuaj zog pem no thiab. Yuav ib phab ces lawv tuaj xam ma nas txog tej yam no. Ces mus txog hais txog hauv lawv lub no los yeej los loj kawg nkaus li na, tsis me na. Ua li no zoo nej pom no na, ces muaj duab, tus no yog lub ves thi, ib lub ves thi thiab. Tus no yog lub PS Coffee na, PS li no kas fes, coffee, kas fes na. Ces twb xav haus kas fes los tuaj tim no lawv muaj rooj rau zos kas fes. Rau ncig no los yeej yog thiab. Lawv tej duab lawv tso, lawv tej hauj lwm ua qhov twg tuaj ua qe pes niag nyiaj tuaj tham tom no. Tuaj tham, tuaj tham. Ces peb them nyiaj lub sab nraum los them nyiaj rau lub sab nraum zos na, them nyiaj them nyiaj sab nraum. Tiam sis mas los ua ntawd yeej ua hauv no na. Lawv hu ua hoob kas na, hluas nraug. Qhov rooj tawm ntawm no na. Tus tuaj ces sij hawm tsawg tsawg ces tuaj saib me ntsis me ntsis ib yam no ces tej zaum rov qab na. Qhov rov qab mus ua hauj lwm nyob Thaib teb thiab ces mus Npas Koj ces deb na. Tuaj tso no rau nej saib. Es yog ob hnub wb rov qab tuaj dua no wb mam li tso dua rau nej saib. Neeg tuaj coob kawg thiab na. Tuaj, tuaj lawv yeej tuaj coob kawg nkaus li thiab, tuaj nkag sawv daws, tuaj nqes Muaj hauj sam tuaj saib na. Thaij rau peb saib, peb rov qab ob hnub wb rov qab tuaj pom tuaj thaij dua rau nej saib. Kuv muaj ib tug los npas cais txog cov lub hom phiaj pem hauv ntej thiab kev nqes peev tej no txhua yam na. Yog tias twg xav tuaj nqes peev los tuaj nqes peev, twg tau kuv los kuj tau ib yam thiab. Loj kawg thiab na. Ua yam no, lawv phob yub, cov yub, yub pham npoob. ช่องละเม็ดใช่ไหมครับ ช่องละเม็ด ຕອນນີ້ແຫຼະ ໃຊ້ຄວາມພະຍາຍາມທີ່ສຸດນະ ຕອນໄປ ຕອນຢາຍເສື້ອແພດນະ ມັນສະບາຍແລ້ວ ຕອນນີ້ ສົມມຸດnws tuaj ces ua, xom mus tuaj tag plaub lub yom, ces yus tsum rho los, ib lub xwb yom, ces yus tsis muaj coj mus ntsaws lub dub dub yom, ces dub dub ces coj tso hauv yom, yooj yim yom no. Es yus rho yus muab cov yub no coj mus tso lwm lub los yom. Lub no coj mus tso dej, tso dej. Dej tuaj nyab, dej tuaj nyab no. Cov qhov ntawd ces dej nyab tuaj ntub cov no thiab yog. Tab sis mas tsis tso ntub cov kiag no as, tso ib khwj hauv as. Kom dej sab nraud txij no, sab no ib nyab tas los tsis nyab. Cov no txuj lom yom. Peb yog txuj lom, qhov pem no na, noob. Qhov noob no yuav qhov twg los? Yuav tim Thaib teb tuaj. Yuav qhov twg tuaj? Lawv yuav teb chaws Thaib tuaj. Lawv xoom teb chaws Thaib tuaj. Noob zaub tej no. Cov xub ua. Ib log no yog lawv 500 lus na, ces ib lus no yog, koj mas nws 5 xees xwb yom. Ib lus no 10 phav. 10 phav yom. 100 lus no ces 10 lus 1 xees, lawv pab mas 5 lab no. Tau ntau thiab yom. Cov no zaub xa lav, cov yub, cog zaub ntau yam peb yam na, phav poob los zaub xa lav los, cog zaub lwm yam. Yog xom cai los tuaj nqes peev nrog lawv tau na. No tuaj saib yog tuaj saib uas lawv cov ua no thiab lawv ua li cas, es seb wb puas tuaj nqes peev nrog lawv. Mus saib na, ncig saib na. Zaub qhwv. Cov zaub dab tsi thiab los? Tsis paub thiab, kuv tsis paub tias zaub dab tsi, tuaj pom txawv txawv li. Nej cov saib nej puas paub? Cov saib puas paub? No yog uas qaib qe na, qaib noj qe. Yeej tuaj nqa qe, chaw qaib yeej pawg lug puag tom ub. Qaib saib hauv. Qaib li qaib xwb puag tom ub. Qaib nteg qe na. Muab dej rau haus, muab rau haus saib ze ze. Lawv muaj kim cua kim, muaj kim cua kim, muaj kev dej rau qaib haus dej. Lawv yeej ua ntau kawg na. Puag tom ub, ua ib lob ua ib tshab ib tshab li no. Ces tso quav mus dej ces hauv muaj ntses noj quav lawm xwb. Ua fab qaib, muaj fais fab rau, muaj peb yam. Puag tom ub. Leej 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 puag tom ub tom los. Yog cov tsheb uas tuaj yuav qe na, khaws los yeej tsis txaus lawv thauj mus muag li na. Khaws lawv nce tsheb tag twb tsis txaus. Cog mas naus thiab lws li os, kua txob yom. Mas naus lws kua txob. Ntau kawg, ib leeg ib leeg puag ntawm ub xwb. Qhov no yog cog mas naus thiab lws kua txob sib xyaw daws los mus na. Peb mus saib seb uas Lawv cog dab tsi, tas yog txuj lom tej no. Ntshe pab ntawm no tej cov yog uas txog kua txob thiab mab naus thiab lws, txog kua txob no. Kua txob, kua txob npuaj nrog uas mab naus na, cov ib co twb dej dej lawm, twb dej dej. Mab naus, mab naus loj, twb dej no kuj muaj lws, kuj muaj lws thiab kua txob. Ok, cog lws txob kua txob, lws ntev, lws ntsuab lws ntev. Npaj xav PS no kuj ua lam laiv kawg na, ntau yam. Leej leej puag tom ub tod xwb. Rau tej no cog mas naus thiab kua txob, xom maj cog mas naus kua txob thiab lws. Tej qhov no ces cov mas naus tab tom pib loj li no. Ib leej puag ntawm ub. Tuaj saib lawv, saib lawv ua lawv tej uas laj kam zoo li cas ces peb yuav tuaj nqis peev nrog lawv na. Wb tuaj teb chaws Thaib tuaj dev kawg tias caij tsheb tuaj ib hmo thiab na. Ces tuaj thaij rau nej tau saib tias lawv ua dab tsi npaaj yom. Seb nej puas xoom cai tuaj nrog lawv nqis peev ua rau teb chaws Nplog no na. Peb mus saib sab pem seb lawv ua dab tsi na. No yog kua txob thiab lws yom, thiab mas naus ces peb mus saib sab pem seb lawv ua dab tsi npaaj. Cov no yog ua plees txuj lom na, cog txuj lom. Muaj ib daig zoo li pas tim tshib, cov foam los thaiv av, ces muaj cov xua, cov xua pas xoom av, coj los ua puam, ces cog txuj lom rau saud, txuj lom saud, cog txuj lom rau saud. Ces txog ib plees zaum ntev ntev puag pem ub no, mas txog saum sab saum no ces yog muaj uas thoj dej na, thoj dej kwv yam dej tus no na, thoj dej kwv yam dej, tso dej los ywg yom, yus twb tsis tau ywg ces txog tej tso dej ces tso dej saum no kim xwb. Ces tau puv kiag lub no lawm. Lawv ua kas uas tej uas yoov ub no nkag los rau tej txuj lom no yom, thiab muaj xeev tab sis mas kas yoov cua nkag tau saum saud mas ntshe los nag tsis ntub los hauv no na. Rau saum no yog ib daig phab yas xwb, ib daig phab yas xwb. Txuj lom thiab yom, tiam sis hauv no lawv nyuam qhuav rho tas, rau pem muag tas tshuav ib co dog dig no, qhov rho ces zoo li no na. Yog tias muaj tas lam yuav ces ua ces yeej tsis poob peev na, cov txuj lom do na, ua ntau kawg na. Lub no yog ua do na, cog do, cog do pawg lug li no, cog do ces yeej tuaj rho ces muab coj pav pav ib pob ib pob ces xa mus muag xwb na. PS no kuj ua do ntau kawg, ua do ua txuj lom los ua zaub los ua txhua yam li os. Hais txog cov tej no lawv kuj ua xub no rau. Xub ntau kawg, txog no puag tom ub xwb. Cov pab tim no los kuj yog thiab, cov tim no ua zaub thiab, peb yam. Cov cog do txuj lom, xub dawb dawb no, cov no cog lws. Thaij rau nej tau saib tias lawv ua dab tsi npaaj na, ib txhia puag tom ub no yog tag nrho na. Cov no twb yuav khaws pes muag na, cog tau Loj loj lawm. Tab tom pib khaws pem muag na, khaws rau pob tawb no na. Cov no tab tom khaws lawm, saib lawv khaws. Khaws ces tsis tseem nkaus rub xwb. Tseem nkaus rub yam no xwb. Ces hauv cag dawb paug xwb na. Cag dawb paug xwb. Pob ib pob no, cag dawb paug yam no. สลัดนะครับ ของบริษัท PS นะครับ นี่ก็กำลังเก็บอยู่แม่นบ่ กำลังจัดอยู่เนาะ นี่ก็ผักสลัดนะครับ เป็นไฮโดรโปนิกนะครับ Tsaug zoo nkauj kawg. Zov ces coj mus, cov no ces ntsw lav noj yom? Ntsw lav noj yom, no yom? No ces noj dej xwb yom, noj dej xwb ces sab hauv ces yog cag xwb. Lub foam no ces ua rau nws ua kom xwb na, rau nws kom xwb na, tsob tsob ces tuaj rau hauv lub tom qaj xim dub dub no lawm. Zoo saib hauv qab zoo li cas na. Hauv qab ces zoo li no ces cag xwb. Tom lawv tias zov ปลอดสารพิษ hauv qab zoo no ces cag xwb, yog cag tuaj xwb. Tsam no ces zaub, rau zaub yeej tsis los av, rho ces yeej tsis los av. Ces lub foam no them zoo li cov av rau nws kom yom, kom nws txhob vau li ub li no, es cov cag ces mus noj dej xwb. Zaub tej lawv tej zaub ปลอดสารพิษ no, ua lub no roos li ces tsis tuag tshuaj thiab ces, roos li tsis tuag tshuaj ces cov ปลอดสารพิษ xwb. No ces yeej muaj dej ntws sab tom los, cov dej no yeej ntws na, ntws ces los nkag rau no rov qab ntws tom los thiab xwb os. Vuas pais lawm lwj tsis pauv dej, tiam sis mas nws ntws no mus rau hauv lub thawv nws khaws dej hauv no. Ces ntws rau hauv no ces lub no rov qab pab pem rau pab tod ces dej rov qab ntws tom los saum no, ces rov qab nkag rau lub qhov ntawm no. Ces rov qab mus, rov qab raug qab mus hauv lub pab hauv ces rov qab pais sab pab tod, ces rov qab los pab tod los ntawm no ib yam no, mus vias li no na. Ces yog koj ua tau ib pheem no mus cog ces yeej tsis poob peev li ntawd. Cov no yeej siv tau tas li ces koj tsis poob peev li na. Phiaj tes koj yuav tsum muaj cov noob zaub los nkaus xwb. Zoo li no na. Ces yeej rho tas ces coj sim dua rho, sim dua hauv no ces cag dawb paug li no xwb na. Qab ces cag dawb paug li no, pom no na. Cag dawb paug li no xwb. Rho tshiab tshiab zoo li no na, rho tshiab tshiab, tsa ib pheem pheem tshiab tshiab ces cag dawb paug xwb. Yog tus tij laug nyob tim Nplog no, coj peb tuaj saib. Tab tom ua tsev rau lub loos ngas no ua dej haus. Tom pib khawb qhov. Cov lab maum no yog ua Thaib los Nplog los Suav? Nplog xwb yog. Peb thiab cov Nplog no lawv ces yeej cov phooj ywg na, lawv khu phem phem na, lawv ces phab ngas kws khej na, ces Nplog tsis nyiam. Cov Thaib tsis pom Nplog tuaj ua hauj lwm kom xaj yom? Ntawm teb chaws Thaib tsis pom neeg Nplog tuaj hauj lwm kom xaj thiab. Pom Khab Mem no, pom Phab Maj. Ua dej haus dej yog? Loos ngas dej haus. Ua dab tsi hauv no? Khaws ces khaws ua no yom. Dej khuam me yom. Loos ngas PS na, lawv tab tom ua dej na qhov no. Yog pem dej rau thawv. tus muag. Qhov khwj no yeej muaj qhov mov na. Saib lub muam. Cov no ces lawv yeej tsaws dej muag. Ub, tim no dej dej xwb. Tsis toov ntawd li, dej li dej xwb. Los rau tim no, tus neeb nas ua dej. Nim puv lub thav ces muab phab ces rau hauv no ces yog cov tsheb forklift los nqa pais xwb na. Ua no npawg xav PS loj kawg na. Dej tsis txaus haus li na. No yog lub cov zaub lawv khaws los cia lawm muag thas thi na. Leej twg xav yuav ces tuaj yuav hauv no, muaj tsis zoo li uas haj tsis tsawv. Pheb tuaj muag na. Ib hnab no li cas kis os? 15 os. Hais txog 15 no yeej npaj los? 15 kij. 15 phav kij os. 15 phav kij. Tag tam no ib yam tug nqeeb los yog? 15 phav kij thiab. 20. Xab las. Yog thaj le. Kub ntse yog. Yog. Kwv tij Hmoob tuaj yuav khoom na. Qaib kuj tshej kheev xwb. Qaib qaib. Khoom tuaj Thaib tuaj yom? Khoom tuaj Thaib tuaj yom? Thaib tuaj. Cov qe hauv no. Qe qaib hauv no. Tej zaub nceb, txuj lom qab txob yom. Txuj lom qab txob. Txiv txhais no cog thiab los? Tuaj Thaib tuaj yom. Tsuas muaj cov lws no yom. Lws kua txob, zaub xom xom na. Ces leej twg tuaj yuav ces tsum nqa pob tawb no mus ntim, ces nqa los them nyiaj pem no. Nqa them nyiaj pem no ces tawm pais xwb. Qhov tom no yog lawv ua phev tej khoom, phev tej zaub tej ub tej no ntim hnab na. Zaub tej ub tej no ntim hnab, es coj txawb sab tom no muag. Qhov no yog qhov chaw them nyiaj, them nyiaj muaj npis muaj ub muaj no na. Muaj li no xwb. Cov zaub no, cov zaub tas li no na. Kwv tij laug ntawm no yog Hmoob Nplog no coj peb tuaj saib. Tus hnav tsho dawb na, ho tus hnav tsho xiav yog Thaib. Tus nrab yog kuv tus kwv Tsab. Peb tuaj saib lawm lub npaum xav PH no tas na, mas peb tuaj yuav rov qab. Hauj lwm deb deb ces peb mus rov qab mus ntxov. Ces uas ces ob peb lub hlis ntxiv rov qab tuaj saib dua na. Txoj kev rov qab. No lawv tom ua dej, dej poob os no. Tuaj saib lawm. Rov qab mus rau dam, hla mus teb chaws Thaib. Ob peb hnub li uas ib hlis ob hlis tom ntej no rov qab tuaj nqes peev dua. Rov qab tuaj nqes peev ntxiv. Ces no cov no uas tseem tsis tau muaj neeg, tsis tau ua tsev, ua no ob hnub tuaj ces ua tsev tag thaij nej saib. Kom ua lub tshav npas thiab, peb thiaj tau tuaj ncaws npas thiab na. Es kom ua resort thiab tom no thiab, tuaj pw tom no, tuaj ncaws npas tom no. Qhov no lub tshav npas lawv ua ncaws tshuaj qhlau. Peb rov qab npaj na, ces mam thaij rau peb sawv daws tau saib dua rau lwm daim thiab rau lwm lub sij hawm rau yav tom ntej.